Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih, hukmu tarikis shalah. Ini hukum orang yang meninggalkan sembahyang. Hukmu tarkis shalah min akbaril kabair, termasuk dosa yang paling besar di antara dosa-dosa yang paling besar. Wa warada fit tarhib min dzalik qauluhu ta'ala, mendatang pada menakuti daripada yang demikian itu, qauluhu ta'ala, firman Allah, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawat, fasawfa yalqauna ghayya." Maka tertinggal dari sesudah mereka itu satu generasi yang mana mereka itu menyia-nyiakan sembahyang dan mengikuti syahwatnya, mengikuti kemauan-kemauan nafsunya. Fasawfa yalqauna ghayya, maka mereka selagi akan masuk neraka ghayya. Wa qauluhu ta'ala, "Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun." Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, "Bainar rajuli wa bainal kufri tarkus salah." Antara seseorang dan antara kafir itu adalah meninggalkan sembahyang. Artinya, kalau kita meninggalkan sembahyang, ya sudah kafir. Bila orang kada kafir, kada mau meninggalkan sembahyang. Kalau orang meninggalkan sembahyang, sudah kafir. Wa qauluhu, dan sabda Rasul lagi, "Man tarakas salah laqiyallah wa huwa alaihi ghadban." Barang siapa meninggalkan sembahyang, bertemu dia akan Allah dan Allah marah atasnya. Wa qauluhu ta'ala, wa qauluhu, dan sabda Rasulullah, "Man tarakas salata muta'ammida, ahbatallahu amalahu, wa bari'at minhu dhimmatullah, hatta yuraji'a lillahi azza wa jalla taubah." Barang siapa meninggalkan sembahyang sengaja, menggugurkan Allah akan amalnya, dan lepas dari Allah, darinya, lepas darinya tanggungan atau jaminan Allah, sehingga dia mengembali'i bagi Allah taubatan, tobat. Wa fi haditsil Isra wal Mi'raj, dan dalam hadis Isra dan Mi'raj, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata ala qaumin turdakhu ru'usuhum bis sakhrah, kullama rudikhat adat kama kanat, wa la yufattaru anhum min dzalika syai'. Rasulullah datang atas satu kaum yang dipecahkan kepala mereka dengan batu yang besar. Manakala dipecahkan itu kepala, kembali lagi seperti semula. Dipukul lagi dengan batu, pecah lagi, dikembalikan lagi. Terus menerus demikian. Tidak dilemahkan daripada mereka, daripada yang demikian itu sedikit jua pun. Qala, berkata Rasulullah, "Ya Jibril, man haula?" Siapa mereka itu? Yang kepalanya dipecahkan, kembali lagi, pecah lagi. Qala, ujar Jibril, "Haula'il ladzina tasaqalat ru'usuhum anis salatil maktubah." Itulah orang-orang yang berat kepala mereka daripada sembahyang fardu. Itulah orang-orang yang berat kepala mereka daripada sembahyang fardu. Artinya kada mau sembahyang fardu. Kulir sembahyang fardu. Halatu tarikis shalah lahu halatani, fataratan yatrukuha juhuda wa taratan yatrukuha kasala. Orang yang meninggalkan sembahyang ini ada dua keadaannya. Pertama, dia meninggalkan sembahyang itu karena ingkar. Ya, baapa sembahyang? Sembahyangan kada apa-apa jua. Nah, ini ingkar. Ada orang yang meninggalkan sembahyang karena malas. Tahu ai pada sembahyang itu wajib, tahu haja pada sembahyang tu ancamannya kalau kada sembahyang neraka, cuma kulir. Nah, cuma kulir. Jadi dua macam manusia. Ada nang kada sembahyang karena ingkar, ada nang kada sembahyang karena kulir. Idza tarakaha juhuda ay mu'taqidan annaha ghairu wajibah huwa kal murtaddi. Bila dia meninggalkan sembahyang karena ingkar, maitikadkan bahwa sembahyang itu tiada wajib, maka dia itulah murtad. Murtad. Baapa sembahyang? Napa sembahyang? Sembahyangan. Nah, ini murtad manusia ini. Murtad. Meremehkan kefarduan Allah. Jadi sudah keluar daripada Islam. Baik inya saurang nang memulai atau karena ditagur. Sadang sembahyang, baapa sembahyang? Sembahyangan gin. Nah, ini orang sudah keluar dari agama Islam, sudah murtad. Hukmuhu, hukumnya orang murtad kaya apa? Tajibu istitabatuhu, wajib disuruh tubat. Siapa nang nyuruh tubat? Min waliyil amri halan, pemerintah. Artinya orang-orang yang ditunjuk oleh penguasa untuk urusan ini. Ketika itu jua disuruh dia tubat. Macam di negara-negara nang Islam itu ada petugas-petugas khusus nang urusan ini, nang mengatur orang kada sembahyang, nang sembahyang nih. Nah, wajib menyuruh tubat. Fa in lam yatub, jikalau dia kada mau tubat, yuqtal, dibunuh. Bidarbi unuqihi bisaif, dengan memotong lehernya dengan pedang. Ikam tubat lakasi. Ikam ini sudah murtad. Kada tubat, panggal mana gulunya lagi. Cuma nang mamanggal gulu ni pun orang nang diberi tugas khusus oleh pemerintah. Kada boleh masing-masing orang mengambil tugas semacam ini. Ini ada orang-orang tertentu nang sudah ditunjuk oleh pemerintah. Fa iza takarrarat minhu riddah fayustatabu fi kulli marrah, walakin yu'azzaru ba'da tsalas. Bila berulang-ulang daripadanya murtad, maka dia disuruh tubat tiap-tiap kali. Ikam tubat lakasi. Tubat. Tubatnya batubat, baislam, murtad pang. Murtad, mengucap dua kalimat syahadat. Isuk kaya itu pulang. Nah, maingkari pulang lawan sembahyang. Disuruh tubat pulang. Walakin yu'azzar ba'da tsalas, tetapi dia diberi hukuman kalau sudah lebih dari tiga kali. Suruh tubat, tubat, isuk iya pulang, tiga kali berulang-ulang macam itu, dia mendapat hukuman. Hukuman apa? Hukuman pukulan dengan cambuk di bawah daripada 100 kali. 80 kali kah dipukul. Wala farqa bainar rajul wal mar'ah, dan tidak ada beda laki-laki dan perempuan, sama aja. Wa idza qatalnahu, bila dibunuh itu orang, fala tajuzus salatu alaih, tidak boleh disembahyangkan atasnya, Wala yajibu ghusluhu, tidak wajib dimandikan, wa takfinuhu, tidak wajib dikafan, wa dafnuhu, dan kada wajib dikubur. Jadi imbah subalih mayatnya timbai ke manakah? Wa iza urida dafnuhu, kalau handak dikubur jua, fala yudfanu, tidak boleh dikubur fi maqabiril muslimin, di kuburan orang muslim. Kam sambahyang sadang, bah, baapa sambahyang? Ada urusannya. Murtad. Ini orang murtad. Kita laporakan, ini ada orang murtad. Disuruh tubat, kada mau tubat, bunuh. Hukumannya bunuh. Begitu dibunuh napa? Kada wajib disambahyangakan, kada wajib dimandii, kada wajib dikapani, kada wajib dikuburakan. Kalau dikuburakan jua, jangan begabung orang muslimin. Kirim ke Mandala sana. Kuburan Cina. Fala yudfanu fi maqabiril muslimin. Wa yajri dzalikal hukmu, dan berlaku itu hukum, fi kulli man ankara, pada tiap-tiap orang yang maingkari, mujma'an alaih, yang sudah diijma'kan atasnya, ma'luman, yang diketahui, minad din, daripada puasa, bid darurat, dengan mudah, kasaum wal haji waz zakat, sama hukumnya. Kam kada puasa napa? Baapa puasa? Kada bapuasaan gin. Nah, murtad urang ini. Murtadnya maanggap rimih kewajiban puasa. Napa ikam kada puasa? Oh, kada bitahan aku mah. Nah, ini kada apa-apa. Kada murtad. Inya kan tahu puasa pada wajib, cuma inya kada kawa puasa, kada sanggup, kulir. Ini orang kada murtad. Nang murtad itu nang merimihkan, nang meingkari. Bukan hanya sembahyang, puasa, haji, zakat, sama haja jua. Kama qala sahibu Safwati Zubad, kufrul mukallaf ikhtiyaran dzi huda, walau li fardin min salatin jahada, wa tajibu istitabatun liman yumhala, illam yatub fawajibun ay yuqtala, wa ba'du la yughsal wa la yusalla alaihi ma muslimin dafnan kalla. Yang kedua, idza tarakaha kasla, bila dia meninggalkan sembahyang itu karena malas. Nang tadi karena ingkar, nang tadi karena menganggap inting, hukumnya murtad. Ada ini kada, dia meninggalkan sembahyang itu karena malas, karena kulir. Wadhalik, yang demikian, bi an akhrajaha, dengan bahwa dia mengeluarkan sembahyang, an waqtid darurah, daripada waktu darurat. Zuhur. Zuhur ini akhir waktu daruratnya adalah orang bang magrib. Jadi seseorang itu dikatakan kada sembahyang zuhur apabila sudah masuk waktu magrib. Kita kada boleh memadahkan ini kada sembahyang zuhur nih kalau waktu belum magrib, jangan. Tapi kalau sudah masuk waktu magrib, inya belum sembahyang zuhur, nah hanyar ini orang ngarannya meninggalkan sembahyang zuhur. Magrib. Kita kada boleh mengatakan ini kada sembahyang magrib kalau belum masuk waktu subuh. Kalau sudah waktu subuh inya belum sembahyang magrib, hanyar dikatakan ini orang kada sembahyang magrib. Nah, kenapa demikian? Karena magrib lawan isya ini kawa dijama, waktunya panjang. Juhur lawan asar kawa dijama, waktunya sampai magrib. Fahuwa muslimun, dia masih Islam. Juhur kada sembahyang karena inya kulir. Nah, sampai magrib kada bajuhur jua lagi. Inya ni masih muslim, masih muslim. Wa tusannu istitabatuhu, dan sunat dia disuruh tobat. Sunat disuruh ikam tobat. Ikam tobat kepada Allah, sembahyang zuhur tadi ikam qada lakasi. Wa takunu hala. Sekarang itu, sekarang lakasi ikam tubat, qada zuhur. Fa illam yatub, aku kada handak batubat jarnya. Kaina haja tubat nitu. Nah, fayuqtal, dibunuh jua orang ini. Dihukum bunuh. Bisaif, dengan pedang jua. Bukan karena kafir. Kalau nang tadi karena kafir dia dibunuh, ada ini haddan, karena had, karena melanggar perundang-undangan Islam. Wa hukmuhu, hukumnya orang itu hukmul muslimin, masih hukum orang muslim. Fayughassalu, dia dimandikan, wa yukaffanu, dia diberi kafan, wa yusalla alaih, dan dia disembahyangkan, wa yudfanu, dan dia dikuburkan fi maqabiril muslimin, pada kuburan orang muslimin. Orang nang kada sembahyang ini, baik kada sembahyangnya ingkar atau kada sembahyangnya tadi karena malas, nah, itu adalah disebut dalam Islam ngarannya hadar. Hadar itu napa artinya? Darahnya perai. Agama kada menghargai darahnya nitu. Kawa dibunuh. Andai kata orang nang hadar ini kelaparan, nah, kita boleh kada memberi inya. Orang nang kada sembahyang kelaparan inya, boleh kita kada memberi inya. Andai kata orang nang kada sembahyang gugur dalam sumur, boleh kita kada menolong inya. Andai kata orang nang kada sembahyang ini lah tagugur di puhun manakah, boleh kita kada menghiraukan inya. Kanapa? Agama kada menganggap sedikit pun ini manusia. Ngarannya hadar. Orang nang kada sembahyang, orang nang berzina, penzina tu sama. Orang nang penzina tu agama kada menghargai jiwanya, agama kada menghargai dirinya. Jadi orang nang penzina itu walaupun nya lamas tolong, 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 kita kada menolong ya kada apa-apa. Agama kada memerintahkan kita menolong inya. Kuburnya dikamihi, diapai, ya kada jadi masalah. Amun kuburnya bakubur, mati sudah orangnya. Nah, ini hukum orang nang kada sembahyang. Kadada sedikit-dikit harganya di sisi Allah, baharaga itik. Baharaga itik. Allah kada memberi harga kepada orang nang kada sembahyang ini. Kalau orang kafir, orang kafir zimmi, orang kafir yang ada janji perdamaian dengan kita, dia minta tolong, kita masih diperintahkan menolong. Orang kafir nang perjanjian damai dengan kita, inya lamas, kita masih disuruh menolong inya. Tapi kalau orang nang kada sembahyang ini, kada disuruh menolong. Kenapa? Karena dihukum memang sudah hukum mati ini orang. Ini orang sudah dihukum hukum mati. Diberi zakat, kada boleh diberi zakat, kadanya sah zakatnya. Orang tu kada sembahyang, fakir, beri zakat, kada kawa, kada sah zakatnya. Ini hukum orang nang kada sembahyang paling berat. Imam Syafi'i, imam kita, masih inting. Masih inting Imam Syafi'i. Kalau mazhab Hambali, begitu orang kada sembahyang, kafir dah. Begitu orang kada sembahyang, kafir. Nang malas kah, nang kada malas kah? Ada kita kada, kalau inya menentang hanya kafir, kalau inya malas haja kada kafir. Cuma dibunuh jua. Kalau mazhab Imam Hambali, nang malas kah, nang kada malas kah, bila orang kada sembahyang, kafir. Hadisnya napa? Ujar sidin hadisnya jelas. "Man tarakas shalah muta'ammidan ahbatallah amalahu." Siapa nang kada sembahyang, Allah gugurkan amalnya. Tentu kafir. Kalau inya kada kafir, kada menggugurakan Tuhan lawan amalnya. Jadi amalnya nang dahulu naik haji, nang dahulu bazakat, nang dahulu sembahyang, samuaan gugur. Ahbatallah amalahu. Fa in lam yatub, jikalau dia kada tubat si nang malas ini, fa yuqtalu, maka dia dibunuh bisaif haddan. Di rumah kita maingun urang nang kada sambahyang, baik maingun anjing. Di rumah kita manusia ada nang kada sambahyang, sambahyang kada. Nah, baik maingun anjing, kawa dibawa berburu, kawa menjaga rumah. Anjing tu kalau nya muallam, anjing tu kalau nya dididik, itu agama menghormati. Anjing nang ada manfaatnya itu dilindungi oleh agama. Hasil perburuannya halal dimakan. Kalau manusia nang kada sambahyang ini ada di rumah kita, menarik berkah nang ada di rumah kita. Di rumah kita ada pembantu kah, siapa kah, kada sembahyang, berkah di rumah tu habis ditariknya. Karena maingun saikung nini. Di toko kita, buruh-buruh kita urang 10, saikung ada nang kada sembahyang, kita ingun, samuan berkah di toko ditarik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini urang kutukan ada di toko kita. Ini urang nang kada sembahyang, paling berat kada sembahyang nih. Nah, orang nang kada sembahyang karena malas tadi, itu masih dianggap sebagai muslim, namun dia kalau kada mau tubat sama haja pada dibunuh jua. Bila sudah dibunuh, hukumnya sama orang kita, dikafani, disembahyangkan, dikubur di kuburan muslimin. Wa yusamma tarikan lis-shalah idza tarakal jumu'ata wa in shalla zuhra, dan dinamakan pula orang nang meninggalkan sembahyang bila mana dia meninggalkan Jumat sekalipun dia sembahyang zuhur. Sama. Inya kada sembahyang Jumat, bukan ada uzur, kada, kulir. Sembahyang Jumat kulir. Nah, walaupun inya sembahyang zuhur di rumah, ini orang hukumnya sama lawan kada sembahyang jua. Sama kada sembahyang. Inya kada ka Jumat karena kulir. Ini hukumnya orang kada sembahyang walaupun inya sembahyang zuhur. Dihukumkan kada sembahyang. Wa in shalla zuhur. Kama qala sahibu Safwati Zubad, min duni jahdin amidan ma shalla an waqti jam'in istutib fal qatla bisayfi haddan ba'da dza salatuna alaihi summa dafnu fi kuburina. Nah, kemudian Kitabul Janaiz. Ini kitab mengenai masalah jenazah, orang mati. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastahfizuka wa nas'aluka dinana wa anfusana wa ahlana kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dzi ainin wa dzi bagrin wa min kulli syarr innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibat nadamah fil hal wal mal innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li auladina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li ustadzina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan fi afiyati salamah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. يا أيها الراجون منه شفاعة.